la sincérité est une ouverture de cœur. On la trouve en fort peu de gens, et celle que l'on voit d'ordinaire n'est qu'une fine dissimulation pour attirer la confiance des autres. Les amitiés renouées demandent plus de soins que celles qui n'ont jamais été rompues. Il est impossible d'aimer une seconde fois ce qu'on a véritablement cessé d'aimer. L'hypocrisie est un hommage que le vice rend à la vertu. On fait plus souvent des trahisons par faiblesse que par un dessein forcé de trahir. La prudence et l'amour ne sont pas faits l'un pour l'autre, à mesure que l'amour croît, la prudence diminue. L'absence diminue les médiocres passions, et augmente les grandes, comme le vent éteint les bougies, et allume le feu. Nous gagnerions plus de nous laisser voir tels que nous sommes, que d'essayer de paraître ce que nous ne sommes pas. Notre méfiance justifie la tromperie d'autrui. Qui vit sans folie n'est pas si sage qu'il croit. Les biens et les maux qui nous arrivent ne nous touchent pas selon leur grandeur, mais selon notre sensibilité. Le remède de la jalousie est la certitude de ce qu'on craint, parce qu'elle cause la fin de la vie ou la fin de l'amour. Quand on ne trouve pas son repos en soi-même, il est inutile de le chercher ailleurs. L'enfer des femmes, c'est la vieillesse. On n'est jamais si malheureux qu'on croit, ni si heureux qu'on avait espéré. Il n'y a qu'une sorte d'amour, mais il y a 1000 différentes copies. Il est plus aisé de connaître l'homme en général, que de connaître un homme en particulier. On veut haïr et on veut aimer, amis on aime encore quand on est, et on hait encore quand on aime. Il est plus difficile de dissimuler les sentiments que l'on a que de feindre ceux que l'on n'a pas. Il y a dans la jalousie plus d'amour propre que d'amour. L'esprit est toujours la dupe du cœur. Quand on aime, on doute souvent de ce qu'on croit le plus. Les défauts de l'âme sont comme les blessures du corps. Quelque soin qu'on prenne de les guérir, les cicatrices paraissent toujours et elles sont à tout moment en danger de se rouvrir. On aime à deviner les autres, mais l'on n'aime pas à être deviné. Un véritable ami est le plus grand de tous les biens et celui de tous qu'on songe le moins à acquérir. Un homme d'esprit serait souvent bien embarrassé sans la compagnie des sots. Le travail du corps délivre des peines de l'esprit et c'est ce qui rend les pauvres heureux. On est quelquefois aussi différent de soi-même que des autres. La vengeance procède toujours de la faiblesse de l'âme, qui n'est pas capable de supporter les injures. Le refus des louanges est un désir d'être loué deux fois. Le soleil ni la mort ne se peuvent regarder fixement. La plupart des amis dégoûtent de l'amitié et la plupart des dévots dégoûtent de la dévotion. Il n'appartient qu'aux grands hommes d'avoir de grands défauts. La vérité ne fait pas tant de bien dans le monde que ses apparences y font de mal. Les personnes faibles ne peuvent être sincères. Le plaisir de l'amour est d'aimer, et l'on est plus heureux par la passion que l'on a que par celle que l'on donne. Si vous voulez vous faire des ennemis, surpassez vos amis, mais si vous voulez vous faire des alliés, laissez vos amis vous surpasser. La confiance de plaire est souvent un moyen de déplaire infailliblement. Comme c'est le caractère des grands esprits de faire entendre en peu de paroles beaucoup de choses, les petits esprits au contraire ont le don de beaucoup parler, et de ne rien dire. L'amour de la justice n'est pour la plupart des hommes que la crainte de souffrir l'injustice. Quand nos amis nous ont trompés, on ne doit que de l'indifférence aux marques de leur amitié, mais on doit toujours de la sensibilité à leur malheur. La haine pour les favoris n'est autre chose que l'amour de la faveur. Si nous résistons à nos passions, c'est plus par faiblesse que par notre force.